communication channels that reaches vastly than ordinary. The Philippine Collective Media Corporation, or PCMC, evolved through history with its creation in Adi na an programa nga magpapaangbit hin impormasyon may pag-isumpay ha information and communications technology. An programa nga maghahatag hin hulagway hiunong han ICT. Ini an Taramdan, The ICT Talk. Maupay nga adlaw, Sinirangan Visayas, igkasikuwaraynon ngan Taclobanon. Aadi na an programa nga magpapasabot parte han ICT para ha katawhan. Ini an The ICT Talk. Ako hi Matthew Anthony Ayes. Ngan ako po hi Diza Sidro, tikang ha DICT Regional Office 8. Live kita yana didi ha PRTV 12, nga nababatian ha radio station FMR 100.7. Live gihapon kita via Facebook page hiton DICT Region 8, FMR 100.7, ngan PRTV Tacloban Facebook ngan YouTube channel. Yes. Before anything else, we'd like to greet our regional director, Sir Felix S. Tabanao Jr., and the heads of Admin and Finance Division and the Technical Operations Division, as well as the provincial officers and project focals, and also hello to our colleagues at the DICT Regional Office 8. Yes, yes, yes. Hi to everyone. How are you all doing? Nako, nafe-feel ko na this would be an amazing afternoon. Nako, mauran na kulop. Aton mga kasangkayan, paghinay kamo kay makuri na, pagdara kamo hin payong kay dain kamo magkasakit, makuri na yana nga adlaw. Nako, bring your umbrella, guys. By the way, Lisa, how are you? How was your day? I'm great, I'm great, Matt. Tas, oo nga, mauran. So, dapat really prepared kay danay naadlaw, and then liwat nauran. So, di ba, like, earlier, maadlaw, tas akala naton diri mauran, then suddenly umuran na liwat. So, better be prepared, no? Diri kuan panahon. But yeah, I'm great. So, ikaw, kumusta? Yes. So, at least, pero at least, di ba? At least diri mapaso. That's one, parang tawag ito, consolation pag mauran, diri mapaso. Although hassle mag-commute, di ba? Like, especially pag rush hour. Kay mas lalo nagiging traffic. Oo, mas lalo nagiging traffic. Pero anyway, so, yeah, this has been a long day. Kay kulop na ini aton show. But a great day nonetheless. So, I bet you're excited for this program. Yes, I'm good, I'm good. And also, I'm very excited for this broadcast naton. Ikaw ba, Liza, excited ka na ba? Well, this is our very first episode of the many na magkakamay-ada kita. So, asya, of course, I'm very excited. Yes. This is such a very interesting endeavor hiton DICT. Through this broadcast, we will be able to share anything and everything about DICT. So throughout this broadcast, because we will have several episodes, we will have guests, an aton mga focals, provincial officers, and even leaders, kon magkakamay-ada hira time hit ira busy schedule, no, hiton DICT, who will discuss the different programs nga gin-i-implement hiton aton department. Okay, ini nga broadcast in magsisilbing tagapag-inform, makapagpapahibaro it aton mga listeners and viewers kun ano it mga nahihinabo ha DICT. Kun ano ito nga mga proyekto na may-ada kita ngan it mga programa for the benefits of Filipinos. Yeah, yeah. Very interesting. That sounds so interesting and exciting. Super, you know, I know and you know, super busy it aton department indeed. Madamo nga projects at programs na na-establish at marami pang gagawin at ginagawang projects ang DICT for the service of the people. So, pero bago ang lahat, 'di ba, kanina pa natin name-mention ang DICT. Nagtataka siguro yung ating audience, the listeners and viewers, kung ano ba talaga yung DICT, 'di ba? I'm guessing na yana pa la nababatian it DICT. So, we'll get to that later, of course. But before we really share what DICT is, Matt, I'd like to ask, before ka naging employee ha DICT, parang ano an imo idea han DICT ba? Para ha akon kasi, nababalitaan ko man an DICT before na naging in charge han wifi, public wifi, ha mga public places, ha mga government places. Tapos, mga computer literacy trainings, sugad hito ngan hin pag-centralize hiton mga government transactions. Amo iton. How about you, Lisa? Ikaw, ano man an imo idea han DICT? Ako before talaga, to be honest, like, I wasn't really aware hit DICT na department. Pero I just got to know it han gin-encourage ako mag-apply. There were openings. Tapos, so nag-apply ako, and then, pero parang the first thing na I thought about DICT, han na-come across ko hiya, is like, ah, so this is the department where there are a lot of IT people. Pero that's true naman, diba? There are a lot of IT personnel ha DICT. Yes. So, amo ito an akon, so DICT, there should be a lot of IT people there. Tapos, ano pa ba? Ha news, nababatian ko every now and then. Nababatian ko, like, the DICT, like, especially cybersecurity, cyber matters. Yes, oo. So, amo ito, it akon na, ano, it representative with DICT, gin-interview. So, didto ko ito, ah, okay, okay, okay. Mga cybersecurity and other things na baga. So, amo adto an akon parang initial idea han DICT. Pero kay yana, kay ani na, of course, employee naman ako DICT. Yes. So, mas thorough na ngan detail it akon knowledge hito, hini nga department. An different projects, an kung ano it ginbubuhat DICT. Yes. Sugad, mga sugad. I wonder kung ano kaya it ideya iton katawhan hiunong it DICT. Pero kaya siya ngani may-ada kita sugad na programa, ini yana, para magkamay-ada hin mas detalyado nga impormasyon an katawhan kun ano it DICT. Oo, oo. And I hope through this program nga indeed magiging mas kilala iton DICT nga department. Nga pag nabatian hit tawo it DICT, it DICT na word, mayakan nira, ah, okay, DICT. So, amo ini iton ira proyekto, amo ini ginbubuhat ha DICT. Kasi, di ba, like, just like me, like, I think a lot of people, when you ask them what DICT is, like, they don't have really a lot of ideas about it. Because it's a really new, di ba, we're a really new department of the government. Kailan la kita nako? 2016, di ba? So, basically, we need a lot of work to do. Yes. Para magpasamwak. Catching up. Oo. Para maka-inform, disseminate information talaga. Oo. Pero before we delve into further, like, details about DICT, another question, Matt. Maging question and answer portion na din. Oh, sige. Let's start this by question and answer. So, oo, para liwat ma-gauge la han aton, I don't know, like, personal take naton, ma-gauge han aton mga viewers na mas maiha ka naman ha DICT, nauna ka ha DICT kaysa ha akon. So, how would you describe DICT as a place to work at? Ngan kumusta it imo experience ngani hini nga department? Well, in my case talaga, no, na maupay an reception ha akon an DICT. Maupay an experience ha akon ha Regional Office 8. It workplace, iton, the people there, the assistance han mga supervisors ko gihapon. Tapos, na-expose talaga ako. Na-expose ako adto han mga iba-iba na mga different events, han mga seminars, tapos natagan akon chance han akon skill set, han akon skill set na kuan ko, na mai-share ko ha tawo. Tapos ma-improve, di ba? Ma-improve ko ito. Di ko akalain talaga na through DICT na magagamit ko an akon passion gihapon, an akon passion, an akon talent na mai-share ko pala iba. Tapos, I've met a lot of people na networks. Talagang grabe talaga experience as at that time talaga, diri ko akalain na ganun lang, ganun kadali. Tapos madamo na mga tao na imo nami-meet, damo na mga activities with regards to that, the seminars, maybe it live seminar or webinar. Kasi amo na gihapon ito niya na, since the pandemic, nauso na iton webinar via Zoom or Google Meet, amo na ito niya. So, okay, that's it. That's it, as my experience talaga. Ah, okay. So, I agree with you on that. Parang damo talaga it imo ma-experience sa DICT. Mawa-widen it imo horizon. Imo skill set, mag-i-improve. Parang, there are things na kasiring, imo kasiring, diri mo kaya. But then, ah, okay, kaya ko pala. Those things. So, another thing is, very helpful. Very helpful iton aton mga colleagues, di ba? Like, very, Yes. Although very diverse it mga talents, it skills, very helpful, tapos always ready to assist. Kun may-ada ka gin-approach nga, "Can you help me out with this one? I'm not really sure about this one." Sugad la ini, sugad la. Oo, like, they really, parang pag nangangailangan hin assistance, they're really there. Bisan diri mo ka-team, like, even outside the team mo team, like, di ba? Tapos, it's like, we're one big family, as cheesy as it might sound, but, di ba, it's really, so ako, kay bag-o pa la ako ha DICT, pero I can feel that sense of camaraderie, like I belong despite na bag-o pa la ako. Oo. Di ba? For one, diri nakakailang mag-istorya hit imo supervisor, hit akon supervisor, to be specific, for assistance, tapos parang, okay, we're learning, ito, mas, parang, diri ka na-intimidate, like, "Oh my God, what if it would be taken against me na hindi ako maaram hit sugad dito, diri, oo, magsayop ako, ibit akon ano." Pero they're willing to help you out. Tapos there is room for, ano, for improvement always. Yes, always. Tas I think it's a really good thing para hiton usa na organization. Ito na sense na you are able to learn and grow kasi the environment caters to it. Di ba? In-enable hit imo environment, it sugad. Sugad na setup. So, that's one thing I really appreciate ha DICT. Yes. Like, even though medyo new pa la ako, but, di ba? It's really great. It's really great. Burublig kita didto, di ba? In terms of events, iba-iba na department, pasa-pasa didto. Sige, kun ano it aton, oo, may kulang manpower, we need help here, di ba? Oo, grabe yung support and a place of help, parang ganun. Oo. Di ba? Tapos bagat mga very friendly. Very friendly. That's one thing I've noticed from the very first day, like, all smiles, like, "Hi, ma'am, how are you?" Bisan diri mo kilala pa, tapos would always greet you. Bisan mga bosses from, di ba, everyone, everyone. Warm, kuan, warm reception. Warm reception. Yes. Oo. Kaya nga, I feel privileged talaga to be working with DICT. It's a place where you learn and grow. Kaya nga, di ba, damo iton trainings na ginka-conduct. So, damo talaga iton skills na mahimo mababaroan. Yun na nga. So, before tayo mag-discuss regarding the different programs, tagan la anay na hinaton hin background and audience kung ano ba talaga iton DICT. So, today, we will discuss kung paano nabuo an DICT, its beginnings, and the background hiton department. Yes, that's right. So, ito nga, DICT, kanina pa naton na-mention DICT. So, DICT stands for Department of Information and Communications Technology. So, iton DICT, relatively, a really new agency pa la hit gobyerno. So, this was established in 2016. Yes. Oh, how many years pa lang? That's So, really 7 years? Oo, a youngster. Yes. Pero before pa na-establish an DICT as a standalone department on the year 2016, part ini hiya anay han DOTC, or the Department of Transportation and Communication, which yana is known as the DOTr, or the Department of Transportation. So, amo ito hiya. Ano, origin han DICT. Yes. So, okay, before we proceed, let's watch this very informative video muna about the ICT month na gin-conduct namon back in June. Through this presentation, our audience will have a glimpse of what part DICT is and what we do. Let's watch it. DICT Region 8 presents the National ICT Month celebration. again, thank you for gracing these events with your presence. Let us embark on our journey of digital transformation together. Ladies and gentlemen, let us all welcome Honorable Councilor Christopher L. Esperas. We trust that these ICT projects commissioned and executed by our governments will not only be maintained but sustainable in the long term as well. Thank you, and God bless us all. Day by day, we experience digital breakthroughs which transform our quality of life. We in the university, along with our partner and government instrumentalities, is one with the vision of the Department of Information and Technologies for a better and stronger digital futures in the country. With the support of the administration, of course, we are confident that very soon we will realize our vision even before 2025. So that was the ICT Month celebration last June. There were a lot of activities. It was a very busy month for DICT. Well, the whole year round is busy, but it was especially busy during that month, right? Oo. But although waray pa ako ngani. But based on stories and ano, hit mga colleagues. So I hope our audience got an idea of what happens in DICT, on what people do at DICT. At DICT. Oo. So, after that DICT na video, let's now move on and share the mandate, the mission, vision, and core values of the department. The Department of Information and Communications Technology, or DICT, shall be the primary policy, planning, coordinating, implementing, and administrative entity of the executive branch of the government that will plan, develop, and promote the national ICT development agenda. as stated in the Republic Act 10844. Yeah, so our mission encapsulated in this sentence, DICT of the people and for the people. So, pina-short in a statement that encompasses what DICT is really for. So, the Department of Information and Communications Technology commits to provide every Filipino access to vital ICT infrastructure and services. 'Di ba? Like, from ha cities to LGUs to barangays, 'di ba? Parang yung mga rural places, 'di ba? That's the aim of DICT, to reach those people of different and walks of lives. And then another one is to ensure sustainable growth of Philippine ICT-enabled industries, resulting to creation of more jobs. That's one big goal of DICT, to establish a one digitized government, one nation, support the administration in fully achieving its goals, and be the enabler, innovator, achiever, and leader in pushing the country's development and transition towards a world-class digital economy. Yes, okay. So moving on, the DICT envisions an innovative, safe, and happy nation that thrives through and is enabled by information and communications technology. DICT aspires for the Philippines to develop and flourish through the innovation and constant development of ICT in the pursuit of progressive, safe, secure, contented, and happy Filipino nation. So, with regards to this, talagang, an talagang aspiration talaga an DICT na diri la ini mapa-digitized or something. Dapat secured gihap. With regards to ini na cybersecurity na tinatawag, kung nakakabati na kamo ini na word, amo talaga ito, diri la maging kontento gihapon with regards to speed of the internet, tapos maging progresibo kita na bilang an happy nation. Yes, yes, yes. And that, the core values of DICT, D stands for dignity, I, integrity, C, competency and compassion, T, transparency. So these values are necessary to fulfill the mandate of DICT, 'di ba? As a government worker and as an employee, we have to embody these values para we could fully and effectively, well, carry out our mandate, 'di ba? So, pag, even before, I think even outside the work, parang it's really imperative that you have these values. This, oo, 'di ba, dignity. We should live by the word talaga. Integrity, of course, 'di ba? Not just at work, but even outside work. These are really, like, core values that we need to, parang, to include in our lives. Not just the DICT, but also in our life, man. It's in our discipline dapat gihapon talaga. Pero those are the core values that parang nagiging foundation hit DICT, like how we act, how we function, 'di ba? How we do our work for the service of the people. So, moving on, the DICT has three attached agencies. These are the National Telecommunications Commission. So, NTC is primarily responsible for the regulation and quasi-judicial functions relative to the supervision, adjudication, and control of the country's radio communications, telecommunications, and broadcast, including cable television or CATV facilities and services. So, with regards to, ano, sa NTC, amo ini it nagre-regulate iton mga radio frequencies, and the, paro gihapon iton mga IP radios, ha TV, television, so mga broadcasting, amo gihapon iton iya ino-regulate. Moving on, the National Privacy Commission is an independent body created under Republic Act 10173 or the Data Privacy Act of 2012, mandated to administer and implement the provisions of the Act, and to monitor and ensure the compliance of the country with international standards for data, set for data protection. And next is the Cybercrime Investigation and Coordinating Center, or the CICC, which formulate a national cybersecurity plan and extend immediate assistance for the suppression of real-time commission of cybercrime offenses through a Computer Emergency Response Team, or the CSIRT. Yeah, so DICT has 15 regional offices plus the central office, of course, in Luzon. And these are parang in place, of course, to be able to ensure that the various programs and services of the department are implemented and delivered all over the country. Not just ha Luzon, di ba? Dapat maano liwat ha Visayas and then ha Mindanao, of course. Kung ano man it project nga i-implement ha Luzon, ma-implement gihapon ha Visayas and then ha, just like any other department hit gobyerno, di ba? It should cover the whole Philippines, the whole country. No, parang inclusive hiya. Parang inclusive hiya. So, here in the Eastern Visayas region, we have the DICT Regional Office 8, located at DICT Building, A. Mabini Street, Port Area, Tacloban City, Leyte. So, para aton mga viewers, aton mga magkirita ngan mamarati, iton DICT is aada iton hiya with the, man, tikadto Magsaysay, tapos iton na Mabini Street. Iton post office, narungba iton hiya, iton likod it Save More. Pag diniretso mo iton hiya na karsada ngadto, makikita na iton hiya DICT Regional Office 8. Aadto it likod it post office. So, Matt, adto, na-discuss na naton ano ba an meaning han DICT, o Department of Information Communications Technology. Na-discuss na naton an mission, and then an vision, as well as the core values. Ano pa man yana it aton igdi-discuss? So, yes, Liza, we've got an exciting and informative hour ahead as we delve into the topic that plays a pivotal role in shaping our digital landscape. Damo it aton nga mapupunghimangrawan nga mga impormasyon yana nga takna. Kay pagdidiskusyonan naton an usa mga departamento nga nape-pave way for DICT development hit aton nasyon. Yes, yes. Today we have a special focus on a legislative milestone that has shaped the landscape of information and communications in our country. That's right. We're diving into the Republic Act 10844, which established the Department of Information and Communications Technology, or the DICT, of the people and for the people. Yes, but before that, we have another, before we proceed in getting to know more about DICT, we'll have another short video from one of DICT's projects. Pero in a way, this is getting to know DICT as well, because it is one of the projects of DICT, GECS, which is the Government Emergency Communication Systems. So this is a very informative presentation. I hope you enjoy this one, our listeners and our audience. Yes. So stay tuned and we'll be back after the break. Primary objective of the GECS project is to make sure that we have good communication and improved coordination in scenarios where emergencies like typhoons have demobilized all other types of communication. When you enhance the possibility of information and communication, as this project of WFP, you have units of information and communication that are placed in areas where we need to save lives and to protect livelihood. This is fundamental. Whenever there is a man-made or natural disaster, the knee-jerk question is, is there communications? So that we will know who has no electricity, who has no food, who have been deprived of basic services. This is a collective effort to provide borderless communications during critical times. I'm here in Tacloban City. 8 years ago, Typhoon Haiyan devastated the city and devastated lives of so many people forever. It's a grim reminder of how climate change and climate crises can happen in just a second, and the need to be more prepared than ever. communication is very important in terms of disaster. And it's very timely that MOVE is here. It will help sa PNP to expand his coverage to interconnect with the other agencies. For now, we have about six already deployed in Clark, in NCR, Batangas, Tacloban, Butuan, and in Davao City. So this kind of partnership is one that we would like to replicate. We would like to create more of these sets, and we would like to help the government in other ways to help have better emergency response. With the GICS MOVE handover, we can look forward to improved disaster response that satisfies local and international global risk reduction standards. This is an investment in technology, but the most important, this is an investment to save Filipino lives. In the aftermath of a disaster, infrastructures may be partially damaged or completely inoperable, causing mass outage of electricity and vital communications facilities. DICT committed to implement the GECS project to assist on such demanding times with the deployment of GECS Mobile Operations Vehicle of Emergency, or MOVE, in the affected communities. The GECS MOVE Hub is established first in the nearest safe zone from the incident site to provide connectivity to government offices and responders. The MOVE Hub can use an array of technologies to provide immediate telecommunications for the facility. This asset can now be used to assist in the delivery of vital government services in disaster-stricken areas. The GECS MOVE dispatch can now be sent to ground zero, extending the reach of the hub. Depending on the difficulty of the terrain, a GECS MOVE personnel can be equipped with a mobile communications equipment and reach access limited sites using an off-road purpose-built motorcycle. Once all comments are in position, personnel may now start collecting data through aerial surveys, live video feeds, and still photos. The data collected is then sent to the MOVE Hub for collation, processing, dissemination, and repository. Getting the right information and at the right time to formulate well-thought-out decisions achievable using the GECS Disaster Risk Reduction Management Information System, or DRRMIS, enabling the incident commander better situational awareness, personnel coordination and management, and resource monitoring and allocation. It is the government's agenda to have GECS MOVE pre-deployed in key locations and disaster-prone areas across the country, gearing to become always ready to respond in these challenging times. The DICT GECS Project, strengthening unity through the use of ICT for a disaster-resilient Philippines. Coming back from our short break, so nagbabalik kita. As we've mentioned, we're going to dive into the Republic Act 10844, which established the DICT. But again, before we proceed to our discussion, we would like to give credits and shout out to our esteemed leaders who have been instrumental in driving the department towards greater heights. Shout out to our regional director, Director Felix S. Tabanao Jr. Shout out to our officer in charge of Admin and Finance Division, Sir Hector A. Lumagbas, and to our officer in charge to our Technical Operations Division, Miss Marian C. Gosoco. And shout out to our viewers sa Facebook and YouTube. Great, great. Shout out to everyone tuning with us here live. Hello, everyone. Going back to the Republic Act 10844, this states this government agency is the forefront of transforming our nation into a digital powerhouse. So let's start by understanding the background of Republic Act 10844. This was signed into law on May 23, 2016. It's a crucial piece of legislation that created the DICT, essentially. It's set the stage for a more organized and focused approach to our nation's digital development. Absolutely, Matt. The law outlines the DICT's role as the lead agency in planning, developing, and promoting the country's information and communications technology sector. It's interesting to note how the Republic Act 10844 emphasizes the importance of securing cyberspace, promoting e-government services, and fostering ICT literacy and innovation. Yes, and let's not forget the impact on the ground, diba? Like, as much as we discuss, like, these big ideas about development, like, innovations, at the end of the day, it has to reach the grassroots level, diba? You have to translate it into how ordinary people can benefit from those, diba? So that's the role of the DICT, to bridge that gap. Like, everybody gets to be included in the Involved, to be involved. Yes. So, Republic Act 10844 provided a clear legal framework for the DICT, empowering it to lead the charge in harnessing the benefits of information and communications technology for the progress of our nation. It has set the stage for a more connected, innovative, and digitally inclusive Philippines. Yes, and DICT has also been instrumental in streamlining government processes, diba? As what we mentioned earlier, through the use of technology, enhancing cybersecurity measures, which is very vital, especially now, diba? Like, very digitalized na everything. Like, you have to be safe. You have parang your information online, your transactions, diba? Like, we have to have measures to safeguard our information. Tapos, pumapasok diyan iton, ada naton mga cyber hygiene, iton information dissemination with regards to data privacy, para maprotektahan talaga iton mga information talaga. And then, DICT then, it leads to contributing to a more efficient and secure digital environment. Kasi, di ba, as much as we'd like to develop, to innovate, we have to take into consideration the security, di ba? Our security, not just our data, because it could compromise not just your data, but your personal, di ba, life, like, there are a lot of cases na Ransomware. Ransomware, those things. Malware attacks. Oo, na nadadivulge an imo information, nahahack. So, we have to have, parang, to have measures in place to prevent those from happening or to combat the, parang, the dangers, kumbaga. Yes. Kahit mas lalong nagiging digital it kalibutan. Amo ngani. So, we have to cope up talaga. And madali, we will tackle about those infos and topics on the next episodes talaga to come. So, watch out for that, guys. So, bali, yana kasi, bagat introductory pala, so people get to know DICT, like, di ba? Kasi, di ba, you've experienced that? Like, where do you work? And then, "DICT, where's that?" Oo, where's that? And then you start explaining. Explaining, dako na eksplanasyon na aabuton kan oras para la ma-explicar ngan hin mapapasabot la nimo kun ano it karuyag sidngon hini na DICT, kun ano it iyo gintatrabaho, ano it iyo kuan kay bag-o pa man la gud talaga. So, diri pa talaga familiar talaga iton tawo about kun kay very new pa man la, pero, di ba, like, a few years pa la kita, tapos, a few years, pero there's a big role that DICT has to fill, di ba, in terms of ICT innovation ha aton country, to cope with the other countries, for development, di ba? And there are a lot of projects we will discuss later on in our subsequent episode. We will have guests, focals, di ba? Hopefully, even our leaders to discuss on those projects. Tapos what they've done, what they're still doing, di ba? Future plans and all. Tapos amo gihapon iton gihapon dida na nasulod iton mga trainings, tapos events, seminars na unti-unti na nasasabot it mga tawo, iton, especially may-ada gihapon kami sa example na iton mga students, mga indigent people, mga senior citizens, with regards to computer literacy. So, iton dida gin-explain ito namon na nabubuhat iton kun ano iton nahanabo iton dida na event. Kasi ginkakandak talaga ito ng DICT. Oh, as we go through hit aton mga episodes, mas makikilala hit mga hit katawhan, hit aton audience, kun ano-anong mga programa, di ba? Iba la it parang free wifi and those things, parang madi-discuss naton. Hopefully, oh, yun nga, we're looking forward hit aton mga guests, di ba? Para kay hira it very knowledgeable hiton nga mga projects. They'd be able to explain them, like, very clearly, tapos mas maiintindihan hit ano. So, we're looking forward to those guestings. So, indeed, Matt, as we wrap up our discussion on Republic Act 10844, we want to express how this legislation has been a catalyst for positive change, laying the foundation for a digitally empowered future. Yes, that's right, Lisa. So, with regards to that, damo talaga it aton na mapaghimangrawan about 10844. Pero that would be the summary of what that Republic Act 10844 is. So, before we get on other topics, we'll be back after a short break. DICT Region 8 presents the National ICT Month celebration. Once again, thank you for gracing these events with your presence. Let us embark on our journey of digital transformation together. Ladies and gentlemen, let us all welcome Honorable Councilor Christopher L. Esperas. We trust that these ICT projects commissioned and executed by our governments will not only be maintained but sustainable in the long term as well. Thank you and God bless us all. Day by day, we experience digital breakthroughs which transform our quality of life. We in the university, along with our partner and government instrumentalities, is one with the vision of the Department of Information and Technologies for a better and stronger digital futures in the country. With the support of the administration, of course, we are confident that very soon we will realize our vision even before 2025. Coming back from our short break, of course, we will not miss the big events related to ICT. Given that this agency was just recently implemented, for sure, a lot may not have that much of an idea with regards to the ICT, di ba? As we mentioned earlier, a lot of people still don't recognize kung ano DICT. So, but we're here. That's why we have this kind of program para slowly but surely mababatan it mga tao na, "Ah, okay, that's DICT. That's what I do." Tapos maaram na hira yana kun hain aton office. Just, ano. Sugurin niyo kami. Hindi, joke lang, Marita. Kuan la, bisita kayo kung may-ada kamo mga concerns with regards to kung ano diyo sa para SIM card registration, bangin kuan pa, para mabuligan namon kamo didto on other concerns gihapon with regards to ICT. Or waray la, karuyag la niyo mag-visit. O, pa, gusto la niya bumisita didto, magpasyada la kung ano DICT, check na niyo kami, okay la. So, Matt, di ba, since we have already talked about the establishment of the DICT through RA 10844, we're going to showcase naman the big events we had this year in relation to ICT. Yes, that's right. This is in order for them to get to know kung ano talaga about us, the DICT. Well, the big first event we had this year is the ICT Month 2023. The ICT Month has been celebrated during the month of June since the year 2008. This is in accordance to Proclamation Number 1521, Series of 2008, which declares the month of June 2008 and every year thereafter as the National Information and Communications Technology, or the ICT Month. Yeah, so the objective of the commemorative event is to recognize the contributions of ICT as a major sector for economic growth towards implementing a national ICT program that shall optimize the utilization of ICT. Wow, indeed. A lot had happened during that month. It was such a great opportunity to be part of that event, to commemorate the contributions of ICT to our economic growth. Yeah, I just wanna ask you that because you were here na, di ba, June? Because I wasn't part of DICT yet at that time. So how was it? Must have been so busy. Oo. What's the experience? Yes, burublig talaga kami adto during that time. Kay, di ba, as you have watched the video, we watched the video na ICT month an June an start. So, didto anay kami ha EVSU adto Tacloban, so, to discuss the, ano, to present the ICT month. Tapos, didto may mga guests. Tapos, didto gihap, ano ton, live stream gihapon adto ha, ano ton, ha RTVM Malacañang. So, with regards to PBBM, didto man adto gihap hiya. For the launching han eGov Super App, amo adto. Sige la kay, with regards to the eGov Super App, we will be discussing that in the later episodes liwat. Kasi, para for the further details about the eGov Super App. Pero, I'm sure may-ada iton dida iba na audience, aton magkirita ngan mamarati na pamilyar na gihap or nakakita na iton na eGov Super App. eGov. Okay, yes. Okay. So that's an exciting, something to look forward to. Di ba? So there are a lot, like, a lot of really great projects na gin-implement hit DICT na worth listening to, worth watching out for. Di ba? Hini nga show. So, stay tuned ha amon, hit amon, ano, hit amon broadcast. So, ano pa ba? Like, did we cover everything so far? Aside from the kuan ngay-an, an the ICT month, an culminating activity liwat, didto liwat adto nagkamay-ada hin parang job fair gihapon, an iba gihap na mga agencies kumadto na parang collaboration kasi adto talaga siya. So, an mga agencies, may-ada mga kan NBI, sa iba NBI, tapos han DOLE didto, nagka-job fair ngani, tapos an iba na mga, iba pa na government agencies na nagkuan na nira service, libre na serbisyo didto. Tapos, an mga stakeholders gihapon, na mga sa mga sponsors didto gihapon na nag-present na nira mga kuan, mga products and services. Nag-explain hira didto, tapos an mga LGU, may-ada didto awarding, han kuan, han for Tech for Ed adto na mga equipments and other stuff. Tapos, an awarding, on the second day is the awarding of the kuan, kanan IBPLS adto han mga LGU. It might have been, di ba, very fun gad adto. Sayang, wara ak maabot. Pero hopefully next year, I get to experience those great things. So, anyway, that's it muna for us today. Yes. Diba? So we talked about, so far, yeah, we got everything covered. So next time na lang ang mga projects and all other details about DICT. Yes, okay. So please tune in next time. So, sagaron ta la anay an aton, ha aton audience, thank you very much for tuning in with us, with DICT. So catch us on our next episode tomorrow, the same time, 4:30, through PRTV 12, FMR 100.7, and Facebook page of DICT Region 8, and PRTV Tacloban Facebook page and YouTube channel. And any parting words, Matt? Like, would like to add anything? Well, how was it? How was it? Okay, first air episode. So, at least nakakuan kita, di ba? Ayos naman an aton experience didi. Yes, yes, yes. Yes. Looking forward to our next episodes. I hope you're looking forward to, aton mga listeners and viewers. Shout out again to those watching from Facebook. Oh, may mga shoutouts, no? Mga shoutouts kita. Our colleagues, hi. Our colleagues. Hi to everyone. An nagpa-Haitian ride naton kanina. You know who you are. Tapos an nag-drive aton kanina, yes. Hi, hi. Hi. Hello. From us. So yeah, that's it. So see you tomorrow. Take care, everyone. Keep safe and God bless.